ngipin. Oy! Tatanggalin natin. Abe! Oh. Hindi ko ito tatapusin. Tabo. Tabo daw, boy. Basic. Basic. Ah. Abi. Sinulid lang yan, sinulid. Sinulid. Tita, baka masakit yan. Hindi masakit. Wag mo hawakan, maaalis Huwag mo mawakan. Aka lang. Nagsakitan. Aka lang, Masakit? Oh, kita mo? Ngipin tanggal. Masakit? Hindi daw. Masakit? Wala na yung masakit. Hawa? Wow!